Oke, ini baru selesai ya. Udah selesai. Ini penampakannya. Penampakannya ini. Lembur tadi itu jam hampir jam setengah 4 pagi ini guys, masih gelap. Ini pesanan dari Mas mana lagi? Oh ya, Mas Agus Priyono ya. Dikirim besok udah dijemput. Enggak besok sih, berarti hari ini ya. Dikirim hari ini sore ya biasanya. Udah dijemput nanti. Kayak gini. Ini triggernya ringan banget ya. Nggak mungkin saya uji tembak sekarang karena pagi dilempar batu sama orang tuh. Oh iya, kemarin tadi ada yang komen ya, spill alat grindernya, grinder ini mereknya Zipper, bacanya Zipper. Alatnya kayak gini. Ini tuh di dalamnya lengkap sih, ada alat pemotong, terus juga alat poles, alat pemotong. Kalau ini aku beli sendiri ya ini. Terus dikasih ini, nggak tahu ini apa, karbon, ini buat motong aluminium, ini enak kali. Terus gergaji ya, mata gergaji ini gitu loh. Nih terus sama ini buat moles kayaknya. Kalau mata bornya saya beli sendiri ya. Mata bornya saya beli sendiri. Udah itu aja sih kayaknya. Lengkap kok. Ini ada chargernya juga. Ini ada 3 percepatan. Ini mata bornya saya beli sendiri. Ini nggak include ya, sama cas-casan doang. Ini harganya 100 ribuan, 98 ribu lah, 100 ribu lah. Ini RPM nya 5000 sampai 16000. Ini ada plus minusnya sih. Plusnya itu dia simpel, enak dibawa kemana-mana, terus juga jadi barang darurat juga, terus juga bisa motong pakai ini motong pipa lah ya, pipa ini bisa. Ada apa ini 3, ini apa, kayak apa sih namanya, kayak ini loh. Nah ini penjepitnya nih. Ini ada 3 ukuran, yang medium, gede, sama yang kecil sendiri. Kelebihannya itu, kelemahannya sih apa ya, ini tuh baterainya cepat habis. Paling buat 1 kali project, 1 kali pengerjaan ya, itu 1/4 langkah tuh udah habis baterainya. Jadi harus sering-sering ngecas itu aja sih. Kalau dibilang kenceng ya nggak terlalu kenceng, orang cuman 16.000 ya, beda sama bor yang kayak tembak itu, bor listrik sama gerinda beda lah ya. Ini tuh di bawahnya, cuman dia enaknya simple, bisa dibawa kemana-mana, terus nggak ada kabelnya gitu, enaknya itu sih. Ini ya mereknya ini ya, Zipper ya, nanti saya taruh di deskripsi, mereknya di Zipper. Ayo Zipper saya endorse nih, simple, enak. Cuma minusnya boros baterai sama cepat panas. Terus juga kalau misalkan pakai mata gerinda ini, mata motong ini, berisiknya luar biasa nih. Kawan berisik banget sumpah. Cuman ya simple, enak. Nah ini mereknya. Dan bagus, ini nanti pagi saya pinjem, mau
tes tembak ya. Ini guys, ini kalau kalian mau custom popor kayak Mas Agus gini, ini nambahnya 25.000. Kalau pelindung picu ini ikut ini ya, bonus. Terima kasih. Oh ya, untuk pesanan Mas Dadan sama Sopian sama Dwi Nur Cahyo agak telat karena ada beberapa part yang belum datang, terus juga lemnya itu agak lama keringnya. Ntar kalau udah jadi atau mau dikirim, kayaknya hari Jumat ya, hari Jumat pengiriman total semua dikirim. Hari Jumat itu semua dikirim pesanannya. Terus habis hari Jumat kayaknya saya mau off dulu, nggak terima pesanan karena pesanan offline-nya juga banyak. Jadi takutnya ntar mengecewakan kalian, takutnya kayak gitu. Jadi off dulu sampai pesanannya beres semua, baru nanti saya open order lagi. Oke, terima kasih ya atas antusiasnya, ini luar biasa sekali. Saya nggak nyangka ya model kayak gini bisa antusias, sebenarnya tinggi banget. Saya terima kasih yang sebesar-besarnya ya. Oke, terima kasih.